Baengh orn lungh ndorm zanc. Ih hnoi naaiv lungh nzueic nyei, om om naaiv. Yie mbuo daaih naaiv wuov New Melones mbatc mbiauz. Mbiauz zuov jienv naaiv. Njiec yietv zoi naaiv, ken jienv mbiauz, ga'nyangv ga'nyangv deix cuotv naaiv. Lungh ndorm nziouv nzueic gorx, mangc gaax jiex lungh om daaih nor. Mangc duqv mbiauz daaih. Nza'heix ninh daic mingh gaux lorqc. Buatc deix ganh ndongc haaix ngau. Baeng zungv haiz aax naaiv nor gaux. Mv dangh gengh nziex gengh gaux baac. First catch of the day for him. Naaiv hiuv loh. Buatc faix haic. Naaic gaux nyei lorqc, naaic 12 inches nyei lorqc. Naaiv nziex gaux baac. Gaux nyei lorqc naaic. Mbuo nyei measuring tape nyei haaix? Yaac faix haic. Dongh guanh mbiauz aqv. Biaa dauh dorh njiec ndoqv mi'aqv, duqv naaiv yietc dauh. Wow, somebody is quite happy right now. Bungx laeqv bungx fong deix. Mbiauz cuotv setv daaih. Ninh qaqv gorngx jienv mingh. Slowly, slowly. Whoa. Ninh qaqv gorngx jienv mingh. Mbiauz yangh ba'laqc naaic. Buatc, mv hiuv buatc haih cuotv ni. La'duqv gorngv kuangx ndiangx nor oc. I don't see the fish. O, ba'nduqv, ba'nduqv, ba'nduqv. O, buo ndoqv. Buo ndoqv. Ga'nangh nzung zuqc fai guaaic daaih ninh. Ninh qaqv gorngx jienv mingh. Yuv, nqorngv haaix jieqv ninh daaih ba'nduqv. You go up a little bit. Gotta get this way. Gamh nziex daic nqox zorqv setv deix. Mangc gaax haaix nor meih. Meih nziu mbuoqc win mbuoqc waav fai? Zien cuotv loh. Duqv daaih loh. Duqv daaih se kuaaic jienv fai gorngv. Yuv naaic mbuo ga'naaiv oc. Meih diuh jaax aqv. Diuh cuotv nyei. Zorqv hlang daaih nyei mbaeqv paeqc nqa'haav maengx maiv maaih. Naaiv, duqv daaih loh. Wow. Meih mbatc ga'sie nanv jienv aqc dangh fangx fai? Ninh jaax diuc zungv kuaaic jienv naaic. Jaax diuc zungv yiem ninh nzuqc baengx gu'nyuoz naaiv ndau daaih wuov ndau. Naaic janx mbatc gorngv ndutv nyei dangx janx nyei hlang dangx. Mangc gaax hlo gorngv mbaeqc ndau yie loh. Hlo gau. Duqv nzuonx mingh yietc donx nyanc loh ih nzunc naaiv. Naaiv, mingh jienv ndau aqv. Ninh tor jienv seix daaih lorqc, tor jienv muonz muonz nyei mingh gaax naaic mangc mbiauz nyanc yaac buatc haiz fingx daaih buatc haiz norm hniev nyei hnangv jaax kuaix jienv ndiev ndiangx-gorn naaiv. Ih zanc ih zanc duqv gorngv gengh kuaix ndiangx-gorn, ndiangx-gorn mingh fai nyei. Naaiv nyei diuh hlang 6 pound hnangv. Ninh gorngv a'jang nyungc ga'naaiv nor mangc ga'naaiv nyungc. Yie mingh zorqv naaiv. Yie mingh zorqv. Haiz, mangc gaax. Buo ndoqv. Mbatc duqv daaih buo ndoqv. Diuh biouv dongh naaiv, naaiv zoi jienv, zuov jienv mbiauz daaih nyanc nyei diuh. Ga'youz mbuo yiem huaav go gorx, nor buatc duqv i dauh mbiauz mi'aqv. This guy is having fun over there. Longc nyungc gaeng oc. Longc naaiv domh nangh nzung. Janx-Meigaa ninh mbuo heuc night crawler naaiv. Baac duqv deix dauh mbiauz. Naaiv hengx jienv faaux jiex wuov, mangc jomc jiex wuov go. Naaic mv baac hnaengx taux jiex naaiv buoz mbai nzengc aqv naaiv, hlo nyei. Nzaaux duqv sung zoux daaih kuaix jienv naaiv. Gatv jienv hengx jienv. Nzuonx mingh zoux nyanc, hliangv daaih zoux nyanc loh. Naaiv nor duqv taux jiex hnangv. Meih muscle man aac, nduov easy bun meih laaix. Deix biangh nzueic gau. Mbuov nzengc. Tov jienv mingh nziex taux wuov jiex mangc gaax zengc mbu'ziex. Go oc. Jiex buoz mun mingh haih, maaih nduqc jiex buoz haih zoux duqv gong aqv. Hnangv nor ga'fatv mingh duqv. Daaih kuonx buoz mbai. Yie ganh ndiev hingx daaih go nyei. Naaiv hingx ga'naaiv jouh ndaauv. Mv baac yie nzaaux duqv sung zoux daaih mbuo guangc jienv ndiev. Dorh sung zoux daaih hingx mbiauz. Se ka'bangc oc, ka'bangc ninh mbuo guangc zoux. Dauh mienh guangc hiuv. Laengz zingh gau orqc. Haaix ninh mbuo maaih guanh huaav baac jienv nyei. Mangc gaax dauh, ninh ganh ninh hengx ganh daaih mbiauz, buatc yie hengx gauh kouv ninh seix ganh. Mingh ganh hitv taux ndau. Hengx jienv mingh ganh hitv taux haaix. Ov, naaiv henv nyei naaiv. Mangc daaih zuqc ga'henv nyei naaiv haaix, guinh bun daaih mangc deix gaax. Mienh mbienc nzengc aqv. Naaiv. Muscle woman right here. No problem. Okay, no problem. Mbaac lamh nyiemv loh. Mingh gaax taux maaih norm ndiangx-gorn. Taux norm ndiangx-gorn naaiv baac lorqc. Zeiz. O, torqv deix ga'ndiev loh naaic. An jienv ndau, dangh taux. An jienv ndau daaih laaix dangh taux maengx lorqc, maiv miev deix dorngx. Kouv. Nyormh mi'aqv. Nyormh mi'aqv loh. Ndongc wuov, ndongc naaic hnangv. Jaax yaac wuov jiex gu'nguaaic haic, mv zeiz naaiv haac. Mbuo naaiv naaic. Longc nangh nzung aqv, longc nangh nzung. Longc night crawler. Buatc henv deix buatc wuov ndau wuov, buatc duqv. Mbuo ganh aapv oix wuov, mbuo aapv oix daaih tov deix daaih maiv guaix dauh. Buo laanh hengx jienv yie daaih go. Alo, mbuo mv duqv gorn ndoqv se njiec taux mbuo zouv loh. Mbiungc taux loh, gaanv jauv loh. Mbiauz, mbuo nyanc gaeng hnangv nyanc diux. Benx zuqc mbiauz dorn hnangv. Yie mbuo tipv daaih mangc deix mbiauz sopv daaih. Mbuo nyanc nor mangc daaih mbiauz sopv gauh nyanc yietc zunx dorng aqv. Njang hnoi daaih lorz, lorz jai njang hnoi daaih jienv duqv taux. Hnangv janx ong nor nyei, zoi njiec hnangv nyanc aqv. Ih hnoi mbatc duqv mbiauz daaih liuz, siou jienv nzuonx biauv zoux nyanc loh. Naaiv loz-hnoi wuov, mbuo mienh mingh ndoqv zorqv mbiauz haaix hnangv naaiv zoux, ok. Ninh mbatc domh catfish hnangv. Ov, deix ganh ngau ngau nyei. Wow. Mangc jienv meih nyei cunx aqv. Mangc jienv meih nyei cunx. Mangc yie mv baac mangc daaih jaax ong. Catfish. Gorngv, ninh mbatc guenx ninh hiuv nyei. Wuov dorngx naaiv, naaiv cunx nangh njiec loh. Ninh duqv nyei. Still fighting. Oh, domh mbiaauc sopv zeiv, mbiaauc yangh zeiv. Catfish. Yes. And that works like magic. Naaic ga'naaiv longc nyei mbeqv. Wow. Right here. Mbiaauc sopv. Bluegills, okay? If you don't have any string, mv maaih hlaang nor, zorqv miev daaih naaiv zoux duqv nyei oc. This is the traditional, original, whatever you call it. It's just a traditional style. Oh, ga'sie deix mbiaauc ndortv ndiev loh. Gorngv mienh waac maaih jiex ong hiuv nyei. Mienh hnengx jienv meih nyei mbiauz cuotv loh. Ninh gorngv meih dorngx hnoi mienh mbatc duqv 10 dauh naaiv. Meih norm poi wuov dauh jiex haan daaih guaengx jienv naaic. Naaic mv zeiz jauv mbuo deix yiem naaic, mv zeiz yiem naaic. Mbuo njang hnoi daaih mbatc maah. Mbuo gengh dorh jienv naaic daaih mbatc naaic. Yie maaih gengh maaih mbatc duqv diux. Nzuonx taux biauv daaih, zorqv mbiauz daaih hliangv ih zanc naaiv. Mv deix naaiv mbiauz, mv deix naaiv mbiauz sopv oc. Mv baac duqv i ziex dauh hnangv, daaih nzuonx daaih maiv zoux nyanc. Mv deix naaiv wuov mbiauz bass, biaa dauh. Nyungc ga'naaiv mbiauz naaiv ngaengc gau haiz mv haih hliangv. Kuv nyei, ngaengc haic, hliangv mv dongz. Dongz maah. Mv nzamc naaiv mbiauz sopv nyei m'nqorngv mbungv haaix, zong sui. Daaih naaiv bass yiem gauh haav lauh daaih ninh sin sietv. Mbuo daaih zorqv ndau wuov fanh ziu nyungc horngh tengx ninh nzaatv jienv ninh sin sietv aqv. Naaiv ba'nduqv nyei supv. M'nqorngv caux mbungv. Maaih fuqv maaih loqc, maaih nyanc maaih hopv fuqv orn gorx. Yiem jienv biauv zuov mienh yaac mbatc mbiauz daaih zouv uix, zoux sen, zoux lapv, maaih mienh zoux diuv bun hopv. Mangc gaax, maaih nyungc maengc ndongc naaiv. Zoux deix ov, youz aac. Mangc gaax gorngv gaang nzengc nyei. Zoux faaux diuh. Tov duqv horpc zuqc yie mbuo gengh mbenc ziangx nor hoc aqv.